Málstekur háttur 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Katrín Júlíusdóttir um fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, nú skal ég reyna einfalda spurninguna sem ég ítrekað búin að spyrja hér. Það er 2.5 mánuður eftir af þessu þingi. Hvers vegna fara allt í einu af stað kvöldfundir dag eftir dag þegar þetta eina mál er komið hér á dagskrá frá ríkisstjórninni? Hvers vegna? Það er engin önnur mál komin með, það er bara þetta eina mál. Get ég fengið svar við því, virðulegi forseti, á þá að fara að keyra? Virðulegi forseti, er þetta venjan hér? Að hæstvirtir ráðherrar skutli í ræðumenn hér pappírum meðan þeir eru að tala í ræðustól? Hvernig er farið með vítur í þessum þingsal? Er það svoleiðis? Hæstvirtur ráðherra getur komið hér í ræðustól, kjósa eins og, sagt sína meiningu hér. Hann hendur ekki mig pappírum þegar ég hef hér orðið. Það er ekki þannig. Hæstvirtur ráðherra hefur hér opinberað ósannsögli sína í aðdraganda kosninga. Hann hefur aldrei verið maður til að koma hingað upp og segja hvers vegna, en hann er maður til þess að hendi mig pappír á meðan ég stendur í ræðustól. Ég hef aldrei verið maður eins, virðulegi forseti, og ég gerir kröfu það að hæstvirtur forseti víti hæstvirtur ráðherra. Til málstekur fundarstjórn forseta háttvirtur En ég kom hér upp að þessu sinni undir liðnum fundarstjórn forseta til þess að kvarta yfir því að forseti hæstvirtur hafi ekki gert athugasemdir við framkomu hæstvirt fjármálaráðherra sem truflaði hér háttvirtan varaformann Samfylkingarinnar Katrínu Júlíusdóttur þar sem hún var að ræða fundarstjórn forseta með því að setja blað hér í ræðustólinn í stað þess að eiga samskipti við hann úr pontu. Auk þess sem hann leyfði sér það bragð sem þekkt er gagnvart konum að segja við þær þegar þær eru ósáttar, róaðu þig. Þetta lýsir kvenfyrirlitningu, þetta lýsir virðingarleysi fyrir almennum þingmönnum hér og ég ætlast til þess að forseti minn líði ekki slíkt hér í þingsal.